Бауыржан неге шоу жасамай кетті? Болдыру ма, әлде байкот па? Жылына бір екі рет жиналып, бір шоу қойған ол театр емес. Мен оларды концерттік бригада деп айтамын. Анасын көріп қызын таны. Қазақ аруының анасы тек біздің студиямызда. Менен ақылды болмаса ақылы кем түспейді. Балам болғанына қуанамын осындай. Қайрат Нұртас па? Жоқ. Ернар Айдар. Қайрат Нұртас мен боламайды. Мен Қайрат Нұртас боламайды. Орталық хабар, осының бәрі сөз термеңіз, ой термеңіз.